So, heit hab ich mol e bissel was anneres. Ich hab gedenkt, ich mach mol e Produktvorstellung von mehr oder weniger luschtige Sache, die's bei Amazon gibt. Do hab ich natürlich e klä bissel was schon vorbereitet. Kumme mer zunächst mol als allererschtes, fange mer mol ganz gediege a, zu einem Olivia 18 Karat Weißgold Solitär Diamantring, Rundschliff mit Zertifikat, 3,01 Karat, JSI 2181657 in Klammer 18.1 für nur 49.592 Euro und 95 Cent. Is des nit e Schnäppche? Also ich muss schon sage, ich kann mol do kurz zeiche, ich mach's mol groß. Herrlich. Herrlich, also was will mer do noch mehr, hä? Also, ach wenn mer jetzt nur Hartz IV oder so kassiert, kriegt, wie auch immer, is des e super Gschenk. E mega super Gschenk für die Freundin, die Fraa, was weiß ich, die Fickbeziehung, kä Ahnung für was, auf jeden Fall e super Gschenk. Des kann sich ach wirklich jeder, also wirklich jeder leischte, so was. Also, des is e Schnäppche. E super Schnäppche. So, des war's Erschte. Zum Zweite, was mer do natürlich Scheenes hen, vielleicht kennen er's, vielleicht kennen er's nit. Des wär des Wenger Schweizer Offiziersmesser, ja. Is alles drin. Alles is do drin. Sieht mer jo. Es hat sogar en Fluxkompensator, des heißt, mer kann mit dem durch die Zeit reise. Des is mol s Erschte. Dann en Raketewerfer. Raketewerfer gibt's aa noch. Also wenn die Nochbar en ufregen, ja, des kummt bei mir öfters mol vor, weescht, nemmt mer einfach de Raketewerfer, misst irgendwo, do hinne misst irgendwo sei. Mer packt en einfach aus, de Raketewerfer, zack, und sprengt einfach s Nochbarhaus weg. Fertig. Und Ruh is. Aber do stehn die ganze Features druff, aber mer kann des nit gscheit lese, des Bild is e bissel scheiße. Egal. Ja, die Kunderezensione sprechen für sich. Des is e super Teil. Do sieht mer's. Na, fünf Sterne. Ja, gut, bissel was is ach negativ ausgefalle, gut. Do les ich grad, ja. Es gibt auf jeden Fall Licht-Warp-Antrieb hat's ach, natürlich. Do kann mer ach in fremde Galaxie reise, also wenn mer mol auf de Mond reise will oder was ach immer, dann is des super. E super Teil, ja. Und was weiß ich, do gibt's so viel Sache. Also über Millione, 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 Millione Funktione, ja. Also, mer kann nix falsch mache. Also, ens sag ich eich, die, was koscht's? Des, was druff steht, was steht do druff? Des, was koscht, 603 Mark. Euro. Mark sin's leider nimmi. Aber des is e Schnäppche, deswege im Moment is so, noch 10 Stück auf Lager, deswege bestelle, auf geht's. So, des war, ja, ich will nit so viel verrote, also mer kann sich die Features, wie gesagt, do vorhin durchlese, Raketewerfer, bla bla, sogar de Machete, ah, de Machete hat's ach, ne? Sogar der hat's. Und was der hat, des kann natürlich nit schlecht sei. So, wer hat's noch? De MacGyver. Natürlich, de MacGyver hat's. De Rambo hat's. De, ah ja, ah gut, ja, der Typ hat's. Do, wie gesagt, Warp-Antrieb, verfremde Galaxie. E bissel schwer is's. E bissel schwer is's. De Darth Vader, natürlich de Darth Vader. Ah, Lichtschwert, genau, Lichtschwert war noch drin. Lichtschwert. De R2D2 hat's, natürlich, is klar. Die Götter, de He-Man, die hän des alles. Des kann, also, de Homer hat's. Es geht jetzt ewig so weiter. Die hän des alles, sogar de Edward mit de Scherenhände is umgestiche auf so e geiles Teil. De Chuck Norris. Ja, de Chuck Norris. Sogar de Chuck Norris. Normal braucht er des nit, aber des darf natürlich ach nit fehle. Transformer, ja, des kann sich ach in Roboter verwandle. Die Angela Merkel hat's mit ihre riese Augen. Ja, es geht immer so weiter. Wie viel Bilder sin do drin? Die hab ich noch gar nit all gesehn, ne? Mein lieber Schieber. Ja, auf jeden Fall, es gibt zig Einsatzmöglichkeite. Also wenn mer sich neiläst, mer muss sich e bissel neiläse, aber irgendwann kummt mer auf de Geschmack und dann käft mer sich des Teil trotzdem. Oder doch, also ich hab's bestellt. Was ihr machen, is egal, aber die 600 Euro, die 603 Euro sin gut investiert. So. Kumme mer zum nächschte. Die hier, wieder los, geile Scheiße aus Kaffeetasse. Sieht ach nit aus wie Dünnschiss do drin. Nö, nö. Vor allem des Geilste find ich jo, der Typ, ja, wie er gediege die Scheiße aus der Tasse raus trinkt, ja, und er gediege dabei die Zeitung liest, oder? Er hat die komplett Tasse voll gschesse und hat Sahne druff gemacht. Saugeil uff jeden Fall. Awwer viel mehr hab ich do net zu sage. 16,50 Euro, WC-Tasse, Toilett, Muck. Ja, sin uff jeden Fall sehr gut investiert. So, kumme mer zu unserm letschte Gadget. Das is die Fatima Fong Fat Doll. Leider geht's Bild net größer. Ich hab se noch net bestellt, wer ich awwer demnächst mache. Awwer, ne, eigentlich wollt ich se direkt bestelle, awwer dann hab ich do unne in de Rezession gelese. Achtung, man muss sagen, die Puppe ist nicht so fett, wie sie abgebildet ist. Deswege hab ich gedenkt, nee, also du warst iwwer de Tisch gezoge. Ich mein, die Rezessione sprechen für sich. 4,5 Sterne, ja. Scheint echt schon e Top-Ding zu sein. Awwer nee, also das, dass se net so fett is wie abgebildet, iwwerleg ich mer das noch emol. Ja, das war's dann eigentlich schon. Mol gucke, vielleicht find ich noch e paar Sache, die stell ich dann natürlich vor. Ich hoff, ich konnt eich e bissel inspiriere. Vielleicht war ach was für eich dabei. Un jetzt ab an de Rechner un bestelle.